So, na mi kita mi mic, pues no mi no por saluda. Bon nochi y bon tardi. Bon nochi na esnan na Hulanda y bon tardi na esnan na Kòrsou. Na primer lugar mi kier a pidi tur hende pa like y share nos programa di awe nochi. Awe nochi mi ta mi so, pasobra mi kolega Javier a bai kumpli ku labor pa asina e por hasi lokual ku e tin ku hasi tur dia di nobo i esei ta sostené i kuida su famia. Pero ami ta mi so awe, pero mi tin naturalmente algun invitado huntu ku mi. Awe nos ta bai papia, awe nos ta bai deliberá, duna algun tips, duna algun laga nos bisa advis over di kon pa selebrá e Paskunan, e Pasku aki, pasobra e Pasku aki naturalmente lo ta diferente den kas, den seno hopi chikitu, aki na Hulanda sigur, spesialmente ku awe a sali un komunikado ku polis ta bai kontrolá kuantu hende bo tin den bo kas. Ta kiko esaki? Pero ya, esei ta nos realidat. I na Kòrsou tambe no ta otro. E ayer a wòrdu anunsiá ku tur e medidanan ku ya tabata vigente ta keda vigente te ku djesun di yanüari. Entonces e aña aki nos tur tin ku adaptá nos manera di selebrá e fiestanan di fin di aña, esta Pasku i Aña Nobo. Pero esei no ta nifiká ku bo mester laga nos bisa pa sele sai, pa sele sin sin estilo, sin nada. Bo por drecha bo kas, bo por drecha bo kabei. Ami mester mi drecha mi kabei, mi tin ku kita esakinan. Esakinan ta kos fiá, di flèktu, pero mi ta kita nan, anto mi ta drecha nan nèchi asina aki. Dus mi drecha e wembrounan tambe. Bo sa, bo tin ku hasi algu pa bo mes por sinti ku ta dianan di fiesta, pasobra si no, Covid si ta laga bo sinti ku e si t'ei. Dus abo awor tin ku lanta biba bo fe, biba bo, laga nos bisa, bo energia bibu pa asina bo por vense e situashon ku nos ta biba aden ku no ta nada leuk, ku ta pone nos ku nos por bisti un paña fancy, nos por kumpra un paña fancy bisti anto nos ta bai kome na restaurant. E aña aki ta den kas. Dus ta hopi di esnan ku ta prepará tambe Kumindanan masha dushi mes e dianan aki. Mi a kumpra kosnan pa drecha mesanan masha bunita mes, drecha kas, ku eseinan. Anto awenochi nos ta papia over di eseinan. Awenochi atardi nos papia over di eseinan kon espeshalmente nos aki anto na Hulanda ta hasiele i asina nos por laga esnan ku ta na Kòrsou i otronan ku ta na Hulanda ku tin beivoorbeeld mester di un idea sa ta kon nos ta hasi esei. Dus Mi ta bai kuminsá ku un kansion. Anto asina yama tur hende bon bini kora like i share e programa. Sintá den studio henter dia purba traha un otro dushi bida pero un ta tur dia ta bo dia Mi ruman tin mas dia ku tin siman Lanta mainta hòr garganta e mi ta tende un gaita kanta Mi ta kòrda ora mi ta chikito nan ta bisa mi tate Gai ta pinta kanta Dios bendishon'é esun ku a proklam'é Den e bida ki tin etapanan ku bon sa kiboké Bo ta gosando di bo bida sinti bon di ta bo so Pero falt'i kompania i bo fa di ta bo so Bo ta gosando di bo bida El a bisa mi kisas nos lo topa un dia den bida wen. Gosa di bo bida, baila den kura. Cumbia blanco, te latin marduga. Gosa di bo bida, sota un beta. Awe ku te bayan bonsa, bonsa, bonsa. Gosa di bo bida, baila den kura. Cumbia blanco, te latin marduga. Gosa di bo bida, sota un beta. Awe ku te bayan bonsa, bonsa, bonsa. Gosa di bo bida, gosa. Tata na mi bida largo, mi ke mira mi famia, mi ke sa si algun dia lo mi bolbe selebr'é. Tata na mi bida largo, mi ke mira mi famia, mi ke sa si algun dia lo mi bolbe selebr'é. Cumbia blanco te latin marduga. Gosa di bo bida, pasota un beta. Awe bo te mayan bolsa, bolsa, bolsa. Gosa di bo bida, baila den kura. Cumbia blanco te latin marduga. Gosa di bo bida, pasota un beta. Awe bo te mayan bolsa, bolsa, bolsa. Gosa di bo bida. Yeah, yeah, yeah. Busca for den otro, kisas ta abo mes. Tin tantu kos pa drecha i ta aktua robes. Gosa di bo bida, semper ta bo mes. No laga hende kambia bo manera di ser. Gosa di bo bida, baila den kura. Cumbia blanco, te latin marduga. Gosa di bo bida, pasota un eta. Awe bo te vaya bolsa. Bonsa, bonsa. Gosa di bo bida, baila den kura. Cumbia blanco, te latin marduga. Gosa di bo bida, pasota un eta. Awe bo te vaya bolsa. Bolsa, bolsa. Gosa di bo bida, baila den kura. Cumbia blanco, te latin marduga. Gosa di bo bida, paso un eta. Awe bo Riba bo sa, bo sa, bo sa, bo sa, bo sa. Bo sa, bo sa. Mañan bo sa. Bo sa, bo sa. Bo sa, bo sa. Bo sa, bo sa. Mañan bo sa. Bo sa, bo sa. Bo sa. Esey ta nos rumannan di Aruba. Jeon hunto cu grupo di Betico a trece un cancion masha bunita mes. Eigenlijk goza di bo bida. Awe, maña, awe bo tey, mañan bo no tey, bo no sa, bo no sa. Esey ta berdad. Laga mi introduci invitadonan cu nos tin pa awe. Nos tin awe di Magnifique Living. Marvelin Wheels hunto cu Kumi. Nan ta bay duna nos, Marvelin ta duna nos algun tip di cas y Kumi ta bay yuda nos cu algun tip pa cabey. Y nos tin Thalia de Jong tambe. Thalia de Jong ta un mucha muhe cu ta traha, un señora cu ta traha cosnan masha dushi mes, masha dushi bolo mes. Boso ta mira su bolonan ey. Masha dushi bolo mes. Y tambe pastechi, empanada, cu tur eseinan. Tur esakinan ta haci como hobby, no? Dus e ta gewoon haci su cos pasobra e ta gusta y esnan cu ke ta contribui cune. No ta nada di un negoshi pa bay gana cen, pero ta gewoon un hobby cu e tin, cu e ta lora su man cune awor aki. Laga nos cuminsa cu Kumi ta bay duna nos algun tips over di cabey. Ja, hi, mijn naam is Kumarig en ik ga het in het Nederlands doen. En ik heb een bedrijf, het heet Pen Texture Salon. En wij verkopen dus pruiken, weave en dat soort dingen. En ik ga jullie wat tips geven over wat je kan doen in deze tijd met je haar. En wat wij dus als advies meegeven is om dus dingen te doen met ponytails, U-part wigs en dat soort dingen. En ik heb dus hier zeg maar een ponytail bij me, om te laten zien. Deze kan je dus zetten. We hebben hier een ponytail, dit is kinky straight of relaxed straight. En je kan het zo vastzetten met een haakje. En hiermee schuif je het vast. En dan kan je het vastzetten en het is echt haar. Je kan het verven, je kan het krullen, je kan er alles mee doen. En je kan het dan zeg maar vasthaken. Dus je doet dan een knotje en dan haak je hem aan vast. Dus gewoon een clip-on ponytail. En daarmee kan je dus verschillende looks doen. Dus als je niet naar de kapper kan gaan om dus je weave te doen of je pruik te laten zetten, dan is een ponytail echt handig om te dragen. Dus dat is zeg maar de tip die we dan meegeven. En wij zijn dus alleen gespecialiseerd in weave, pruiken en geen natural hair. Dus we doen geen natural hair, we doen echt alleen maar weven en pruiken. Dat is dus een beetje wat wij doen. Ja. Dus Kumi, jij doet, Ja, dat doe ik als je zegt van, jij doet geen weven, weven en wat het is? Wij doen alleen weven en pruiken. Alleen weven en pruiken. En wat doe je niet? Wij doen geen natural hair, dus het echt knippen en het verzorgen van natural hair. Dat niet. Oh, Maar je we doet alleen geven maar wel nephaar, tips. bij wijze van spreken. Juist. Oh, We oké. geven wel tips van hoe je je haar kan verzorgen. Wat ons doel eigenlijk is, is om juist te laten zien dat weave en pruiken niet per se je haar afbreken. Want heel vaak hebben mensen altijd van, ja, maar weave breekt mijn haar of dat soort dingen. Maar wij laten juist zien dat het juist kan en dat je haar ook niet breekt. Dus we geven zeg maar de tips voor de verzorging. Tegenwoordig is die, laat ik het zo noemen, in de volksnaam is nephaar, is die nephaar heel erg in de mode. Hoe komt dat? Hoe het erg in de mode is gekomen is, dan denk ik door de artiesten en de bekende mensen. Ik denk dat daardoor dat het echt bekend is geworden, dat mensen echt vaker nephaar dragen. En dan heb je ook dat mensen gewoon wat anders willen in plaats van hun eigen haar te verpesten. Of het te laten afbreken door te verven en dat soort dingen. Of relaxen. Willen mensen meestal gewoon een pruik of langer haar. Ik denk dat daar dan mee komt. Wat maakt het dat je de juiste haar moet zou eigenlijk uitkiezen? In de zin van, wat is de merk of wat moet je opletten om de juiste haar eigenlijk voor jou te kiezen? Want er zijn haren die heel erg duur zijn, maar er zijn ook haren die heel goedkoop zijn. Wat is eigenlijk de tips die je eigenlijk aan de dames kan geven hierin? Klopt. Mijn tip is altijd, als je duur haar koopt, het is een investering. En zorg ervoor dat je gewoon goed je reviews doet. Dus gewoon goed kijken op YouTube. Goed kijken naar de mensen die het verkopen. Om dan te kijken of het een goed product is of niet. Mijn tip is altijd, stel je voor, je hebt niet het budget om haar te kopen. Maar je wilt wel gewoon wat leuks en wat Ja, gewoon wat leuks en er leuk uitzien. Zeg ik altijd om gewoon, je kan op AliExpress natuurlijk ook kijken en dat soort dingen. Maar ik zeg gewoon daarmee, kijk gewoon goed wat je haalt en lees altijd de reviews. Dus altijd gewoon goed je research daarover doen. De tips die ik dan meegeef is, haal altijd dezelfde lengtes. Dan zorg je ervoor dat het aan de onderkant ook wat dikker is. Want goedkoper haar is altijd vol aan de bovenkant en dun aan de onderkant. Dus als je dan wilt dat het er vol uitziet van boven tot beneden, zorg er dan voor dat je alles gewoon dezelfde lengte haalt. Dus wat ik vaak hoor van dat mensen bijvoorbeeld 45 inch en iets korter koopt om te combineren, is dat, dat is juist niet goed dan? Ja, dat is juist niet goed. Kijk, als je goedkoop haar haalt en je weet niet waar het haar vandaan komt, je weet niet hoe dik het is of hoe vol het is. Als je dan verschillende lengtes gaat nemen, meestal is de punt echt dun, dus dan heb je de onderkant dun haar. Meestal bij duurder haar heb je dat niet echt. Dan kan je wel verschillende lengtes nemen. Maar ik zeg altijd, neem dan twee dezelfde lengtes. Dus aan de onderkant, stel je voor, je hebt twee keer 28 inch. Haal dan twee keer 28 inch en daarboven een 26 inch. En stel je voor, je wilt het in laagjes knippen. Laat het dan knippen in laagjes. Oké. En daarvoor. Oké, en voor deze dagen, mensen zitten eigenlijk natuurlijk binnen. Wat zou je als tips kunnen geven om zich toch mooi op te knappen? Ja, als tips wat ik dan mee kan geven is, er zijn heel veel hairstyles wat je kan doen met je eigen haar. En stel je voor, je zou het niet kunnen doen met je eigen haar. Er zijn ook heel veel tips hoe je het kan doen met een pruik. Hoe je het kan fixen en een beetje platter kan maken en dat soort dingen. Dat is altijd gewoon mogelijk om dat te doen. Ik zeg altijd, ga gewoon op YouTube kijken en typ in hairstyles. Dan kan je een beetje oefenen en kijken hoe het eruit ziet. Want ja, ik kan het natuurlijk wel uitleggen, maar dan zie je nog steeds niet hoe het eruit ziet. Ik zeg altijd, kijk op YouTube, ga tutorials kijken. En kijk een beetje en oefen gewoon een beetje. Want in deze tijd ben je thuis, dus je kan dingen gaan uitoefenen en proberen met je eigen haar. Oké, want ik ben ook van de week of gisteren, ja, van de week ben ik naar, ja, bij mij hier in de buurt in Zuidplein. Dus dan ga ik naar Zuidplein en die haarwinkels, die verkopen geen nephaar. Alleen maar die haarproducten. Dus, Dus dan zijn wij eigenlijk allemaal, ja, verdoemd om de oude haar of je eigen haar eigenlijk te gebruiken in deze dagen. Want je kan niks eigenlijk doen qua nephaar en zo dingen kopen. Het is wat het is, hè? We moeten het zo doen, hè? Roeien met de dingen die we hebben. Juist. Maar dan wat we dan hier in Nederland hebben, is dat wel gewoon mensen nog wel haar verkopen. Dus je zou het wel eventueel bij andere mensen kunnen kopen. Wij zelf verkopen ook nog gewoon haar. Dus je kan het wel gewoon bij ons ook halen. Als je dat Je kan jouw website eigenlijk ook benoemen of Instagram, ja, ik weet niet wat je hebt. Social media is Pattern Texture Salon. Dus patroontextuur in het Engels, Pattern Texture. Zo heet ons bedrijf, Pattern Texture Salon. En dan zijn we op Instagram te vinden, we zijn op Facebook te vinden en we zijn ook op Snapchat te vinden. En ja, daar laten we dus alles zien qua befores en afters en wat we dus allemaal doen met weave en pruiken. Want er zijn heel veel mogelijkheden met pruiken wat mensen niet weten wat eigenlijk allemaal mogelijk is. Ook met je eigen haar eruit, dus met natural hair een beetje eroverheen. Oké. Voor natural hair, hè, heb je eigenlijk tips? Want ik ga van mezelf zeggen, hè. Ik gebruik, ik gebruik die, hoe heet die dingen alweer? Ah, die bekende merk, Novex. Ik gebruik Novex, Novex, ja. Samen met die Soft and Free, volgens mij, gel. En ik krijg een heleboel krullen. Wat zou ik eigenlijk, of anderen die ook natural hair hebben en naar ons kijken, wat is de tips die je aan ons zou kunnen geven om ons haar eigenlijk goed te beschermen en goed te verzorgen? Ja, wat ik zelf doe, kijk, wat ik al zei, wij zijn niet echt gespecialiseerd in natural hair. Maar ik weet wel ongeveer wat je kan doen om je haar te laten groeien en er verzorgd uit te laten zien. Ja, wat ik dus heb, ja, want ik had zelf een hanenkam en ik doe eigenlijk niks met mijn haar. Ik heb het nu geverfd omdat ik ginger wil gaan. Maar wat je dus kan doen, is ik gebruik zelf siliconenmix van Argan Oil. En wat dat dan doet, is het verzorgt je haar iets meer. Het geeft je haar, zeg maar, een laag eroverheen, waar het ervoor zorgt dat je haar zacht blijft. Dus als je dat in je haar doet en je zet dat erin en je laat het ongeveer een uur tot 2 uur intrekken en dan uitspoelen, is je haar super zacht. Dat af en toe te doen en je haar af en toe gewoon los te dragen met de benodigde producten zoals olie, Jamaican castor oil. Dat soort dingen. Als je dat gewoon eventjes af en toe in de week gewoon je haar even laat luchten, dat is al een verzorging voor je eigen haar. Dus in plaats van dat je haar altijd vast hebt of altijd gewaved hebt of dat soort dingen. Gewoon af en toe, ook al is het maar 1 keer in de week of 2 keer in de week, dat je even je natural hair gewoon hebt. Ook al ben je thuis, dat je het gewoon even los doet, even alle producten die je maar kan vinden even erin gooit om het maar wat verzorging te geven. Want je haar heeft verzorging nodig en je haar heeft altijd wel, moet altijd een beetje moist blijven. Dus met verzorging qua olie en dat soort dingen. Oké, maar nu, ik heb ook een laatste vraag. De meeste mensen die eigenlijk een pruik dragen of weave of zo, dan zit die haar, hun eigen haar dan eigenlijk daaronder. Wat zijn dingen die ze eigenlijk kunnen gebruiken om die haar dat daaronder is, die van hun zelf is, eigenlijk te kunnen beschermen eigenlijk? Ja, hoe je het kan beschermen is, stel je voor je hebt weave. Wat wij doen als je haar hebt gewaved, wij zetten een net eroverheen. Dat is een soort van extra bescherming. Heel veel mensen die weven doen dat niet. Die zetten geen net. En dat is geen bescherming voor je haar. Want wat gebeurt er? Je kan er met je hand doorheen. En je kan gewoon je vlecht voelen. En je trekt eigenlijk gewoon elke keer je haar eruit. Wat heel veel mensen niet weten. Daarom wat wij doen, wij gebruiken een net over de vlechten heen. En we zetten ook nog een protect oil erin, zeg maar, in je vlechten. Dus in je hoofdhuid. En dan zetten we, zeg maar, het net eroverheen. En dat is een beschermlaag. Dus dat is een tip wat je kan gebruiken. Voor pruik bijvoorbeeld, wat je kan doen, is heel af en toe wanneer je pruik op en af zet, is om gewoon even olie te zetten tussen je vlechten en het gewoon een beetje in te masseren. Gewoon neem like 20 minuten en ga even zitten, zet een film op, pak je olie en ga het gewoon lekker smeren door je hoofdhuid. En wat heel erg helpt, is ook om niet slecht over je eigen haar te praten. Want slecht praten over je eigen haar, dat zorgt ervoor, je haar gaat er niet gelukkiger van worden. Dus ik zeg ook altijd, praat met je haar. Zeg, mijn haar is mooi en het groeit, het gaat groeien. Dat is ook een hulpmiddel voor je eigen haar. En laat ook niet andere mensen slecht praten over je haar. Oh ja, dat heb je ook, hè? Ja, dat heb je ook. Ja. Ja. Goeie tips, goeie tips, goeie tips, Kumi. Kumi, ik zou het fijn vinden als ik eigenlijk jouw website en Instagram kan krijgen via de app. Want dan kan ik het in de schermen zetten. Dan kunnen de mensen eigenlijk ook eigenlijk raad meteen zien en meteen daar naartoe gaan als ze eigenlijk eventuele vragen of iets willen kopen van jou. Ik Goed? heb het net gestuurd naar je. Is goed, dankjewel. Ja, is goed. Dankjewel. Nou, zo mensen, dit was eigenlijk Kumi. Kumi die had tips en tops over haren. Zo zie je, hè. Je kan niet zomaar gewoon haren vlechten en dan een pruik zetten en klaar. Nee, je moet je haren ook wassen. Je moet je haren ook verzorgen, olie insmeren en zo. En dan naar de pruik. Pruiken moeten ook verzorgd worden, dus je moet het wassen. Die pruik moet ook gewassen worden. Oh, ik laat Kumi even naar boven, want ik weet niet hoe je die pruik moet wassen. Ja. Ja, die pruik. Ik kan even laten zien, ik heb hier een ponytail. Ja, klopt. Ja, dat is ongeveer... Ik ga een voorbeeld geven hoe je ongeveer een pruik wast. Dus als je een pruik hebt, wat je dan doet is, je maakt hem nat natuurlijk. Je zet shampoo en conditioner erin. Dus je wast hem eerst met shampoo en je maakt het daarna zacht weer met conditioner. Maar heel vaak wat mensen doen is het met Dreft wassen of met wasverzachter. En wat ik dan altijd zeg is, was je je eigen haar ook met wasverzachter? Nee. Nee. Waarom zou je je weave dan wassen met wasverzachter? Is ook haar. Ik zeg altijd, weave was je met shampoo en conditioner. Dus je wast het met je shampoo en daarna spoel je die uit. Zet je je conditioner erin om het zacht te maken en dan kam je hem uit en alles. En dan spoel je het weer uit en laat je het drogen. Dus het is gewoon, ja, ik zeg altijd gewoon met shampoo. Want heel vaak denken mensen van, ja, ik moet het wassen met andere dingen, want het is vettig. Nee, als het vettig is en je hebt het met shampoo gewassen en het vet is er niet uit, dan was je het nog 2, 3 keer. Dat is ook wat wij met ons eigen haar doen. Als ons haar vettig is en we wassen het en het is nog steeds vettig, dan wassen we het nog een keer. Dan gaan we niet met Dreft of met wasverzachter. Ja, wat wel een truc is, wat je dan kan doen, is een klein beetje wasverzachter in je conditioner doen. En dan in het haar, zodat de geur weggaat. Want heel vaak vinden mensen weefgeur niet zo lekker. En ze willen dat geur niet hebben. Dus dan is het mogelijk om alleen een klein beetje in je conditioner te doen. En dan weer uit te spoelen. Heel vaak laten mensen het erin zitten. Maar wat wasverzachter doet, wasverzachter is voor kleren. Dus wat het gaat doen, het gaat jouw kleren polijsten. Het maakt hem mooi, glad en het laat het ruiken. Maar dat willen we niet met ons weave, want er zit dan vet in. Want er zit ook een soort van olie in wasverzachter. Dus dat zet je gewoon weer terug in het haar. En het haar is dan vettig en dat ziet er dan niet meer natuurlijk uit. Ja, oké. Nou, nou, dankjewel, Kumi. Dat wilde ik. Want ja, soms moeten we ook eerlijk zijn. Gaan de mensen soms met haren die ik heb zoiets van, nou, je had wel kunnen wassen. Een beetje een kammetje doorheen. En dan ziet het er beter uit voor de haar, maar ook voor jezelf. Hè? Je moet wel een beetje de haar ook representeren. Dus in die opzicht. Dat is ook wel weer een tip. Dat je altijd, maakt niet uit, als je haar koopt, altijd wassen. Ook al is het stijl, het is slag, je moet altijd je weave wassen, want je weet niet waar het vandaan komt. Je weet niet wat ze ermee hebben gedaan om het zo mooi te krijgen. Dus altijd wassen, zodat je ziet ook wat eruit komt. Ja. Oké. Nou, dankjewel, Kumi. Geen dank. Nou, dat was Kumi met de haren, mensen. Dus daar hebben jullie eigenlijk gehoord hoe je de haren ook zou moeten wassen. Wat je eigenlijk zou kunnen doen deze dagen. Deze dagen van de lockdown voor ons in Nederland. Ja, je kan geen pruik gemakkelijk kopen. Er zijn mensen, klopt, die via websites of ja, Facebook zelf in bepaalde groepen die dingen verkopen, verkopen ze ook. Maar over het algemeen, in de winkels krijg je deze dagen geen nephaar. En iets moet niet duur zijn om goed te zijn. Je moet eigenlijk gewoon een beetje, ja, je doet wat je kan. Dus ga niet dingen doen die eigenlijk boven jouw eigen budget is, dat je daarna in de problemen zet. Als je die van 50 euro kan kopen, koop die van 50 euro. Als je die van 600 kan kopen, dan koop je het. Dan ben je gelukkig, maar die van 50 is ook gelukkig, want die kon die eigenlijk kopen. Toch? Dus laten we het zo doen, want het moet ook leuk blijven. Het moet niet een soort, laten we zeggen, een soort zwaard op ons rug worden om goed en mooi te gaan uitzien. Om alleen maar anderen eigenlijk te plezieren dat wij eigenlijk ook kunnen doen. Nee, nos tin ku hasi lokual ku nos por, lokual ku ta den nos alkanse, lokual ku nos por afford. Asina shonnan. Dus ta nos ta bezig ku e parti di duna e tips en topsnan, lokual ta trata e parti di e fin di aña aki. Nos tin tambe nos ruman, nos amiga, nos sister Seti, ku a graba un video spesial pa nos over di uña. Paso hopi hende tambe ta bezig ku asuntu di uña ku eseinan. Anto Seti a graba pa nos un video di kual ku nos ta bai mustra algun tips over di uña. Teta bini. Felis dia, dependiendo for di kua parti di mundu bo ta bezig ta wak nos. Mi nòmber ta Seti Kratswespel, mi ta un nail artist, mi tin 25 aña di eksperensia den mundu di uña i mi por bisa ku esaki ta mi pashon. Esaki ta lokual ku por tene mi lantá, esaki ta lokual ku por lanta mi kualke ora di dia. Pa mi por hasi, mi ta hasi mi trabou ku hopi amor, hopi dedikashon, anto mas ku tur kos ku hopi, hopi, hopi alegria. Dus awe mi t'ei pa mi kompartí ku bosnan kon bo mes por take care eigenlijk di bo uñanan durante di e temporada ferfelu ku nos ta bibando. Tur hende sa awor aki den e temporada ku nos tur ta sufriendo bou di influensianan di COVID-19. Den momentonan aki nos no por traha, nos ta di lockdown, nos ta será manera nan ta bisa, ke men bo mes tin ku figure out kon bo ta bai hasi mantené bo mes uñanan den e temporada difísil aki. Promé ku tur kos, mi ke yama danki pa e oportunidat. Danki pa permití mi yega te kaminda bo ta awe. Pa ami ta mas ku un plaser, e ta un honor mes pa mi por ta presente den e programa bunita awe ku asina tantu kontenido, ku asina tantu hints, asina tantu tricks ku bo por usa pa ku bo kas, pa ku bo kurpa, bo kuido personal durante di e tempu ferfelu aki. I laga mi bisa tambe den mes rosea, laga nos hasi e mihó, saka e mihó for di e tempu aki. Ya, e situashon no ta otro, e ta manera e ta. Dus laga nos ban pasa tempu ku otro, laga nos take care di nos mes, take care di nos mes físikamente, take care di nos mes spiritualmente, kuida otro i mirando ku nos ta di lockdown. Laga nos usa e tempu aki pa share mas ku otro, pa kompartí mas ku otro, pa stima mas na otro. Bon, nos uñanan. Tin diferente tipo di uña. Tin e hende ku ta gusta su uñanan natural, tin e hende ku ta bisa mi ke tin tòg un pida verlenging, un tiki mas largu. Bo ta haña bo tambe ku esnan ku ta bai pa un extra mile, esnan ku ta tribi di tin algu mas largu, mi sa si bosan ta mira bon, algu mas largu. Den mi kaso ami ta gusta stiletto, mi ta gusta uña punta, tin esun ku ta gusta e oval, e almendra, tin esun ku ta bisa ami ke bai tòg un tiki mas extravagante, nan tin esnan extra extra large. Dus tin diferente model y forma di uña, depende bo smaak, bo profesion, si bo por anda cune si of no. Den 2020, final di 2020, nos ripara cu tin hopi demanda pa glitters atrobe. Dus e kolónan ku ta un trend den e fin di aña aki ta kolónan di glitter. Glitternan a bolbe bini. Mi ta riparando mas i mas markanan di produktonan di uña ta usando e gel laknan di glitter ku ta bon. Mi mes tin akinana mi tin e koló oro di magnetic. Ami ta un fanátiko, mi ta usa magnetic Designs producten, anto nan tin un coleccion di uno, dos, tres, cuater, cinco, seis color di glitter pa e fin di aña aki. Sí, esaki ta manera un berde shinishi, lila, rose gold, oro y plata. Mi ta confia cu boso ta mira e colornan bon. Sí. Esakinan ta hopi esenshal den e tempu aki, lo bo no kere. Dikon? Pasobra si bo tin un gel-lak òf un nagellak, un rushi uña na papiamentu, pordona mi palabranan ku tin ora ta zona na otro idioma, si bo tin un gel-lak òf un rushi uña koló di glitter, e ta disimulá eigenlijk e kresementu, e parti di e kresementu, e groei di e uña. Ya, dus esei ta un un triki eigenlijk. Anto si tin si nos si e si bo uña su superficie no ta no ta règt, no ta plat, no ta kore nèchi òf bo ta mira e parti ku a krese sèg mar ta keda un tiki mahoso, si bo pasa un rushi uña òf un gel-lak di glitter riba dje, dor ku e glitter ta tòrna e ta bira hopi difísil pa un hende bai piki pieu si e forma di uña ta nèchi si òf no. Dus baño hint ei. Ke men bo por skohe pa un gel lak di glitter òf un rushi uña di glitter. Aparte ku e ta bunita, e ta yuda disimulá tambe. Otro un koló ku no ta bai fo'i moda, esaki ta e eterno kòrá. Man'é e kòrá di mi bril, kòrá. Esaki ta kòrá. Esaki ta mi mace choice. Esaki ta e koló di mas, e kòrá di mas bunita ku ami ta haña. Mi ta bezig ta wak si mi por haña un algu ku tin un background un tiki sukú pa mi por a kompartié ku boso. No, esei no ta e kaso, mi no por lanta ora aki mesora, pero ku nos ta sigui. Kòrá tambe ta un koló masha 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 Klásiko, si mi por bisa. Sí, klásiko ta e palabra. Kòrá ta keda nèchi semper riba uña largu, uña kòrtiku. Si ta asta bo mes uñanan, bo propio uñanan natural, anto bo ta bisa bo uñanan natural no ta asina largu, ta gewoon uña kòrtiku bo tin, pero tòg bo ke keda un tiki mas verzòrg, kòrá semper ta esun ku por skapá bo for di pèrtá. Nan ta bisa si bo ta duda, kòrá. Na kalke momento bo no sa kiko lo bo ke kis, kòrá ta esun esenshal. Manera nos sa tin diferente tipo di kòrá, tin e kòrá biña, e kòrá oraño, tin e kòrá kòrá, ami ta gusta e kòrá kòrá fèl, e kòrá bibu. Meskos ku mi lipstick tambe, ami ta stima un lipstick kòrá. E bril kòrá ta, eigenlijk e bril kòrá aki mi a skohele Konsientemente. Dikon? Pasobra mi no por a biba ku e echo ku lo mi ta tin ku bisti bril pa mi por traha. Eigenlijk, den sekreto, no, mi no kier a biba ku e echo ku e tata subiendo anto e pistanan ta bai un tiki atras. Maar goed, mirando e echo ku mi mester bisti un bril tur dia pa mi por traha, mi a skohe un bril kòrá ku ta hasi ami kontentu, ku ora mi bistiel mi ta manera, oh. E mucha muhé den spil ei ta nechi mucha. Dus vandaar ku mi a skohe mi kòrá. Keme e kòrá semper ta safe, un lipstick kòrá tambe semper ta kai na agrado, semper ta fancy, semper ta classy. Dus na momento ku bo ta duda, kòrá riba mi. Semper ku bo ta duda, hasi e kòrá. Nos no ta ban usa den e dianan aki kolónan muchu ekstravagante, kolónan neon. No, nos ta tenele kòrá, kòrá kimá. Mi mes tin un legergroen, un bèrdè di guera. E ta nèt un tiki mas skur ku e oleifi. E ta un bèrdè tambe masha, masha nètjes mes, masha fancy mes. Pretu tambe hendenan ta gusta, foral den an temporadanan di fiesta hopi hende ta gusta koló pretu pa kombiné ku oro òf bo ta haña pretu ku plata, nan ta usa blanku tambe ku plata, blanku ku oro, kòrá tambe. Anto e bèrdè tòg no e bèrdè di e bèrdè tradishonal di Pasku, pero tòg e bèrdè un tiki mas skur, pasobra e bèrdè un tiki mas skur semper ta duna un toke un tiki mas diferente. Ya, dus esei ta e kolónan ku nan ta usa hopi den temporada di fin di aña aki. Awor lo bo bisa mi Seti, mi tin uña akríliko òf mi tin power gel, ami ta usa power gel, mi tin uñanan di gel, anto mi no a haña chèns di bai yena mi uñanan, kiko mi por hasi? Nos por kumpra un fei. Awor aki ta online tur kos bo tin ku tuma lugá, pero si bo tin un veil 150, e numerashon 150 pasobra tin diferente number di veil, bo ta haña veil number 100, 150, 180, etcetera. Si bo tin un veil 150, e grid ta 150, dus e no ta ni muchu gròf, ni muchu fini, esei ta nèt un grid ku bo por usa pa ku uñanan artifisial. Sí, acryl, gel, etc. Anto, kiko bo por hasi e ora ei? Bo por feila ku bo bo feil 150 nèt den e rand di bo nagelriem kaminda bo ta mira e parti ku ta grui, e parti ku ta krese. Bo por feil'e hopi subtil, hasiel'e pareu òf kasi pareu ku bo uña natural. Ok? Na momento ku bo hasi esei, bo ta stof bo mannan pa bo sa sigur ku e ta limpi di stof. Bo por usa un buffer. Tur hende sa kiko ta un buffer? Bo ta haña diferente tipo di buffer. Bo por haña el den forma di un white block òf bo por haña el e velnan mas di manera di spons. Sí? Ora ku bo kaba di veila, bo ta Buffer e uña dikon pa bo hasi esaki glad atrobe di moda ku bo por apliká un rushi uña òf un gel lak di bo gusto. Ya, bo por bisa ku hey mi ke hasi mi uñanan muchu un tiki mas kòrtiku pasobra atraves di e simannan tambe el a bira demasiado largu, fásilmente bo por hasiele ku bo vèl 150 tambe. Ok, Veila purba mantené e mesun forma ku bo nagel celeste tabata mantené pa bo, tabata usa pa bo, pasobra kere mi, ora ku bo yega ku nan desfigurá, nan ta rabia ku bo, ami sa bon bon. Dus bo por purba veila e uña anto tenele tòg un tiki mas kòrtiku, hasiel e kòrtiku na e forma ku abo ta haña ta e for e largura ku abo ta haña ku ta adekuá pa bo i na final bo por buffer tambe pa bo hasiel e un tiki bòt pa e no keda muchu skèrpi pa e bo no raspa bo mes etcetera. Nos sa ku bosonan no ta nagel celeste, nos sa ku bo ta bai serka nos pa por hasi e trabou mas fásil pa bo pero esei ta un tip pa si bo ke bo mes pa bo por mantené nan moda ku bo no tin ku kita nan. Awor bo ta haña bo ku e hende ku tambe ta bisa sèti bo sa ami ke kita mi uñanan kon mi ta hasi hinka nan den aseiton Bo por hinka nan den aseiton, pero bo por veila nan tambe. Dus e ta diferente, e ta diferenciá pa bo smak kiko abo ke hasi. Bo hinka nan den aseiton, bo tin ku sinta un ratu basta ku bo mannan den un konchi di glas, bo ta basha aseiton den dje, bo ta hinka nan tiene, ta pone e aseiton riba un katuna, muhe papa, Pone e katuna riba e uña, tap'el ku un foil, e ta lanta e produkto. Despues bo tin ku veil pasobra e no ta lanta e kompleto di manera ku ora ke lanta bo ta clean. Bo tin ku veil, bo tin ku tenel e nechi hou e bei. Pesnan ku ta usando nan propio uña natural, kòrda semper. Na momento ku bo ta bai rushi bo uña, sòru pa e área di kutíkula pa bo tin un cuticle pusher ku bo por hala pusha hopi voorzichtig bo ta pusha bo kutíkula patras, moda ku bo ta haña un espasio limpi i un tiki mas largu moda ku bo por apliká bo rushi di uña, bo ta hal'é esei patras, bo ta buffer bo uña, bo ta prepar'é sòru pa e ta limpi. Si bo por, laba bo man òf ku un bòrstel, un skeiru, bo ta freg'é. Ami ta usando esaki, e ta un e ta un spons, sèg mar, un e ta un un skeiru, mi ta buskando e palabranan, boso pordona mi, e ta un skeiru, e ta hopi suave aki riba nan. Anto kiko mi ta hasi kuné, ku nail ku mi prep and wipe, mi ta Mi ta frega mi uña, mi ta kita tur shushi, kita tur stof, preparando e superficie asina pa mi por trece aplicacion di e gel of e rushi di uña. Otro un tip cu mi por duna boso, na momento cu bo ta bay rushi bo uña, corda bon, rushi uña ta seca cu airo. Dus, na momento cu mi ta bay aplica mi rushi di uña, mi ta buta mi rushi di uña bin afó kuné. Di dos den banda links bin afó, banda rèks bin afó, laga seka. No bai keda pasa e rushi uña over en over again riba dje, pasobra esei ta bai kria liña, e ta bai seka mahoso i e no ta seka egal. Ku gel-lak por ehèmpel, bo no tin e doló di kabes ei, pasobra gel-lak bo ta apliká e produkto i e produkto ta seka bou di lampi. Dus ta pas ora e bai bou di lampi e ta seka e ta bira duro. Pero ku rushi uña esei no ta e kaso. Ke men no wak riba video bisa ama mira e keda pas'é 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 anto mi tambe ta bai hasi e mesun kos pasobra e no ta bai duna bo e resultado ku bo ta ferwagt. Verder, kòrda tene nos mannan hidratá. Please, si bo no ke òf por kita e uñanan bo mes, Evitá di hinka nan den boka, evitá di bai knag riba nan, di kibra nan ku bo djente. Laga nos mantené nos uñanan nèchi, mantené nos mannan nèchi. Bo por usa un hand scrub pa tene bo mannan hidratá den e tempu friu aki ku ora ku manera un por ehèmpel ami ku ta un hende di koló Den usando awa cayente of ora cu ta temporada friu, mi cuero tin e tendencia di seca. Awendia cu nos ta usando asina tanto alcohol, unda cu bo bira bo tin cu pone, bo tin cu cue alcohol of hand sanitizer pa bo por limpia, desinfecta bo man cune, e productonan ey tur ta seca nos cuero. Ya, dus percura pa bo por tin un hand scrub ta algo masha esencial mes. Ami ta usando, ya mi ta traha cu productonan di Magnetic. Esaki ta propaganda no paga pa Magnetic. Magnetic tin un seduction hand scrub. Un seduction hand scrub. Esaki ta un hand scrub masha masha dushi mes. Ta cuestion cu bo ta usa un tiki, e ta bini cu su spatula. E ta bini cu su spatula. Ke men Ta letterlijk un dede bo ta kue di e hand scrub, bo ta frega bo mannan kuné bon rondó di bo mannan, mei mei di bo dedenan, bo por maser bo uñanan kuné na bo área di kutíkula. Despues ku bo kaba di scrub ku awa lou, bo ta hawa e produkto i bo no ta seka bo man manera nos ta seka ku papel seka, no, òf un serbete. Ora ku bo bai seka bo man, bo ta dèp bo man sek'é. Sí, bo ta dèp e sek'é pasobra e ora ei bo ta konservá e vèt ku ta keda riba bo man ku ta keda ku ta mantené bo kueru hidratá. Bon, dus un hand scrub tambe ta perkurá pa bo mannan lusi saludabel i wende no ta bai paga asina tantu atenshon riba bo uñanan. Kòrashonnan, e temporada ta difísil, pero e temporada no ta diferente, it is what it is. Laga nos usa e temporada aki pa nos stima otro manera mi a bisa na kuminsamentu, pa nos kuida otro manera mi a bisa na kuminsamentu. Take care, un felis dianan di fiesta. Follow mi riba Instagram, Hands by Setty. Hands skibi na ingles, mi ta konfia ku le ta skibi den e komentarionan. Si bo tin pregunta, Drop e den mi den mi message box, mi ta contesta bo si bo tin kalke hints ku bo ke combersa over di dje of ku bo ke pa mi yuda bo kuné. Sinti bo liber, tuma contacto ku nos. Un bia pa luna mi ta na Rotterdam ku mi por hasi uña, mi mes ta biba na Holten, i nana mi ta establece. Pero laga nos bisa te otro aña ku Dios su poder, mi ta konfia Dios ku mas pronto ku ta posibel e tempu lo normalisá òf ku nos lo tin ku bai pa nos normal nobo, pero en ieder geval ku nos lo tin e honor òf e oportunidat di por topa otro. Stay blessed, stay safe i te un próksimo okashon. Danki. Masha. Feliz anochi pa Hulanda. Masha, masha, masha danki na Seti, no? Seti a traha un tremendo video. Caminda cu nos eigenlijk tur por siña con nos tin cu cuida nos huñanan. Ami tin cu bay cuida nos mi huñanan. Mi tin cu bisa eerlijk, debí cu ami ta tabata traha den e parti di botica, aki na Hulanda bo no tin mag. Bo no tin mag natural, natural, bo no tin mag bini ku uñanan falso ni nada di eseinan, pero esei ta kita ku mi por veila, no? Mi por veila i usa e hand scrub manera Seti a bisa pa mantené e e man soft. Mantené e man soft, bon hidratá i tambe, bo sa, hopi moisty, bon, pasobra bèrdat, tur e dianan aki bo tin ku bai supermarket, hand sanitizer. Bo tin ku bai un kualke kaminda hand sanitizer. Anto e kos ei ta seka bo man i bo ta haña manera un par di strepi, strepi, strepi riba dje. Dus laga nos ban kuida nos kurpa pasobra ya ta esei esaki ta di nos, no? Ta kada kada ken su kurpa ta di nan i kon ku bai bin covid ta kuida di nos, ta nos tin ku kuida nos mes di no pa pa covid kontra covid i di tur e otro kosnan ku covid tambe a trese derbei. Dus masha masha danki Seti, tepnan masha balioso. Tipnan hopi bon, ta echt hopi hopi bon. Dus specialmente pa esnan ku ta na Hulanda, mi no sa e situashon di Kòrsou, pero esunnan na Hulanda bèrdat no por bai hasi uña, no por bai hasi kabei, nos no por hasi nada, tur kos ta será. Dus e dianan aki ta, laga nos bisa ta bèst un par di siman, un kuater, sinku, seis siman nos ta asina aki. Dus nos por hasi tur esten, tur esten, lokual ta na nos alkanse ku nos mes por tin na kas, pero pa nos por mantené nos mes si un tiki mas, laga nos bisa bon, saludabel, ja, ziet er een beetje mooi toch uit, toch? Maske kon, sorry, e situacion por ta. Masha, masha, masha leuk mes. Nos ta awenochi den e parti di Christmas event kaminda nos ta duna un tiki tip riba e diferente areanan di kas, di di kabei. Awor nos a tin kabei ku kumi, awor ki nos tin uh, nos a kaba di skucha Seti i awor nos ta bai pa um, Thalia. Thalia ta un señora ku ta gusta traha kosnan di boka dushi, kosnan lekker. I pe dianan di fiesta aki tambe e ta un tiki den kushina, pasobra esaki ta su hobby, no ta su trabou, esaki ta su hobby, e ta un tiki den kushina. Anto e ta bai mustra nos kiko tur òf algun kos, no, ku el a traha e dianan aki i duna nos tipsnan gewoon simpel ku bo por hasi na bo kas, di asina bo por krea e esfera tòg leuk pa bo mes apesar ku tur kos ta un tiki limitá. Bonochi, Thalia. Bonochi. Mi nòmber ta Thaisa. Oh, Thaisa. No, pasobra mi ta mira Thalia skibí kinan, pero Thaisa, sí. Sí. Sí, bonochi. Aki na Hulanda i aya na Kòrsou nos ta bisa bon tardi. Aha. Mi hòbi ta traha kos dushi. Manera boso por mira, aki mi tin un bolo di ponchi krema. Aki nan mi tin un bolo di kashupete i aki un bolo di chukulati. Wow. Eseinan ta loke ku mi ta mi ta gusta, mi ta trahando n'e momentonan aki pa e dianan di fiesta i mi ke duna un pa un reset un resèpt maklik ku boso por hasi den boso kas den e dianan aki dor ku no por bai un kaminda pero ora un reseta hopi maklik ku bo por yega kumpra bo produktonan barata Antombra ku bo por traha algu leuk na kas pa abo ku bo famia por pasa den e tempu aki tòg gezellig huntu. Tin mi a skohe un bolo di chukulati, ta algu masha makkelijk pa traha. Si nos por tin un pèn ku un pampel nos por nota asina ku nos kada un di boso por traha algu leuk na kas. I e bolo di chocolate aki si bo ke bo ta bisa mi por traha un kita e cacao i mi ta hasiel un bolo di manteka tambe ta great. Pasobra no tur no ta tur hende tin e um, fácil, tin hende tin e moeilijk, anto por ta e por traha un bolo di anasa na lugar di un bolo di chocolate, ku ta sali un tiki mas goedkoop. Anto bra, ya, konstant ku mi ta bai bisa e recept, anto e ora ei por nota, anto ora kumpr'el. Dis un mixer chikitu, bo si bo tin na kas, anto ora ku un koi pisa, ta tur loke ku bo tin mester pa bo por traha un bolo na bo kas. Mi tin, si bo ke traha un voorbeeld un bolo di 500 gram, bo ta usa 500 suku, pastersuiker, 500 gram di manteka bona, 2 kuchara di vanilia pretu, 10 webu, 500 gram di hariña, un paki chikitu di baking powder. Un paki chikitu baking powder ta manera si bo kumpra un bleki, na Kòrsou nan ta usa mas mas bien un bleki, anto bo ta usa un kuchara di kome kuné. Asina bo ta pone tur kos kla. Anto bo ta kuminsá ku pone bo suku ku manteka, ku bo dos kucharanan di vanilia, bo ta pone nan bati huntu pa 10, 15 minüt. Ora bo mira e manteka a bira un tiki krema asina aki, e ora ei bo ta kuminsá tira bo webunan aden, bo ta tira bo webunan dos dos. Dos dos pa ami ta e webu ta bati mas mihó i e ta bira un un krema masha dushi mes. Anto ora ku e ora bo bent'el dos dos asina, bo ta mira ku e bolo a e krema a bira un tiki blank asina aki. E ora ei bo ta tira bo ariña den dje. Kon bo ta tira bo ariña? Bo no ta kue ariña bentele den e komchi, anto kaba drei. No, bo ta bai kuele ku kuchara tiki tiki benta den, anto bo ta drei ku e mixer, asina te ora ku bo gana tur e 500 gram di hariña den e mezcla di webu, manteka ku suku. Anto einan bo ta tira bo bo sakje di vanil, baking powder òf e kuchara manera na Kòrsou nan tin bleki, bo ta usa un kuchara di kome kuné, di baking powder den dje, dreie dje 5 minüt asina aki, anto bo ta prepará bo plancha. Ami semper ta unta mi plancha ku manteka i mi ta fur'é ku bakpapier. Hopi hende ta usa manera ántes nan ta usa hariña na lugá di bakpapier, pero ami ta usa bakpapier pa motibu ku e or tin ora e bolo ta reis pasa e plancha, anto e bakpapier ei ta tene e bolo den e vorm di e plancha. Asina mi ta prepará e bolo. Di dos, e krema pa hunta e bolo riba, tanten ku e bolo ta den fòrnu, nos ta bai prepará e krema di chocolati, pasobra esaki lo ta un bolo di chocolati. Oh, mi a lubidá di bisa. 4 kuchara te ku 6 kuchara di cacao bo ta pone den e e mansa di e bolo. Esei ta ora ku bo ta batiele, bo por pone fe na kuminsamentu ora bo ta bati bo manteka ku bo suku. Òf si bo a lubidá, manera ami a lubidá awor aki, bo ta ponele na lastu momentu ora bo ta basha e hariña. Asina ami lo hasiele. Anto e ora pa e krema di chocolati, nos ta usa e ora 150 gram di cacao, 250 gram di romboter sin salu, 125 gram di poedersuiker, 65 gram di cacao poeder. Pasobra nos tin dos tipo di cacao, un cacao puur, anto ku e cacao pud, cacao poeder. 90 gram di slagroom, anto un telep di vanilla. Asina nos ta bati tur huntu, klòp e, te ora e bira romig asina aki, ma manera un slagroom. Anto nos ta bai kele pa un ora den frigidaire. Despues ora ku nos sak'el bèk, promé ku nos sak'el nos ta bai wak ku nos bolo a fria kompleto. Nos den e bolo nos por bisa ku nos ke pone un tiki alkohòl òf sin alkohòl. Nos ke pone un tiki di lechi kondens e ora huntu ku e un kuchara di vanilia nos ta brua den e lechi kondens, laga e lechi kondens bira poko awa, anto kuné nos ta mua e bolo. Ora nos mua e bolo ei, einanan nos ta bai hunta e krema di chokolati. Nos por kòrta e bolo den un lag òf dos lag, nos ta yen'ele, anto hunta rònt di dje, Anto parti ariba nos lo dorné bunita manera esakinan, manera ku bo ta deseá. Anto pa kita e kokou afó, nos te ori ta usa tur e resetanan ku mi a bisa ei, pero sin e kokou, anto nos ta usa e jam di anasa pa dòrna riba dje, anto ku su cherry masha bunita mes, pa asina nos tin un Pasku òf un aña nobo ku nos no a spera huntu den kas, pero tòg gezellig ku bo famia. Anto mra ya, kiko mi por bisa? Nos no a spera Covid, pero ata awe den 2020 nos a enkontrá Covid, anto ra yu hende por bisa ku nos lo verwagt esaki. Pero mi ta yama Dios danki ku tòg nos a yega fin di aña, nos ta pas'el huntu ku 2021, mi ta konfia lo ta un aña mihó ku e aña aki. Danki. Thaisa, masha masha danki. Ami tin ku bisa na nosnan ku ta sigui nos ku ami a kumpra serka Thaisa. Sí, un bes aki nos ta ripití, mi ta preferá di pidi e resèpt serka Thaisa un bes aki, anto pa mi por publik'é e resèpt ya asina ta mas fásil, no? Ya e ora ku bo por kumpra e kosnan. Danki pa esnan ku ta komentá huntu ku nos den inbox, no? Thaisa, bo por bisa ku e fin di aña aki tòg apesar ku tu ya debí ku tur hende keda den kas ku abo a haña un tiki mas tantu pedido pa bo por yuda hende kuné òf ya kontribuí ku hendenan? Sí, mi a o ami a pensa e bia aki tur loke ku mi haña lo mi hus'el mitar pa bendishoná hendenan ku tin mas den nesesidat. Lo mi traha boxnan di snacks, anto bra entrega mi a pensa riba sinku famia, ainda mi no a haña nan, pero lo mi lo mi tende, anto bra ora lo mi entrega pa e famia ei. Ok, pero e hendenan tambe ta um, laga nos bisa dor ku tur hende ta den kas, nan ke bo ta bo ta notifiká ku hendenan ke mas tantu kos pasobra ya tur hende ta den kas, nos ta famia ku famia, Dus e ora hendenan bon por bai come, bon por bai sali, dus tur hende ta ta bestel mas tantu? Sí, sí, pa manera mi tin um, mamanan ku a tin yunan grandi a bestel voorbeeld kuater box. Um, no, na mi mas pasobra um, mi yu a bisa mi su amiga, su amiga tambe ke asini ma yega na basta bestelling. Mm -hmm. A mi mes a kumpra shonan, mi ta bisa bosa un cosa ki bosa no ta kere. Ah, ma kumpra un bolo di pistacho. Ja, por ta un luna kaba se kabo. Sí. Anto ayera ma come e bolo ainda. Si mi saka e bolo bosnan ta wak e, bosnan ta bisa imposibel, e bolo a keda soft, e bolo a keda bon smaak, e bolo a keda ku e bibida. E bolo ta hopi bon, Thaisa. Un bolo di pistacho ku ami a kumpra seka seka Thaisa. Mi yu eigenlijk a kumpra seka Thaisa, anto ku ami a keda ku un pida, anto ami ta kremench'é dor ku dor ku mi tin ku bisa eerlijk si e bolo ta hopi sterki, anto ami ta un tiki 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 mi ta mi ta kome, pero bon bolo shonnan. Sin gaña bosan, no ta ta propaganda mi ta hasi, pero ta echt un hopi hopi bon bolo. Dus uh, mas ki ratu, si boso ke mas informacion di Thaisa, inbox mo, inbox mi, inbox entrevista ku, anto lo mi duna boso informacion di Thaisa i e recept di e kosnan ku bo por kumpra pa tra un bolo, mi ta um, Tu mesa ka Thaisa mas aki rato ora ku programa sera mi ta publike riba nos página y asina tur hende ku ke ku um, ya hasi algo leuk no tra un bolo hasi algo um, leuk pa nan mes ku nan mes nan por hasi el den e dianan aki di fiesta. Masha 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 danki Thaisa ku bo a bini serka nos anto ku bo a por a kompartí lokual nan ku bo kompartí ku e públiko. Danki Thaisa. Sí, asina nos ta tin Thaisa. Thaisa m'a konosé via di su yu muhé, no? Nos ta riba un, laat mi bisa eerlijk, nos ta riba un, un, un sorto di app kaminda ku nos ta papia, interkambiá, hari, pasa masha leuk mes ku otro. Anto mi ta bisa mi tin mester un hende ku ta traha bolo pa mi yu. Anto asina su yu a bisa mi, mi mama ta traha bolo. Anto mi a bestel bolo Serka nan, anto mi ta bisa bo mi ta hopi kontentu, e bolo di ponchi krema ku bosan a mira ei, ami tambe a bestel unu, pasobra mi yu a bisa mi, no, nos ta kome pistacho kaba, ora ki nos ta bai bestel un ponchi krema. Dus nos a bestel un ponchi krema, anto asina nos tambe ta bai selebrá dos dia di Pasku, manteniendo E reglanan ku Meneer Rutte a bini kuné, dos tres hende, no mas, dus esei nos ta hasi, pero nos ta bai selebrá den seno familiar huntu, ku koi kome, ku kos di bebe i kosnan di boka dushi manera un bolo di taisa ku nos ta bai disfrutá di dje. Oke, na último nos tin e parti di drecha e kas. Pasobra e kas tambe mester haña e esfera eigenlijk ku bo ta bisa, ey, ta Pasku, dianan di di fiesta, ta fin di aña. Bo sa esun ta pone un kerstboom, esun ta pone dekorashon, esun ta pone lus, esun ta pone esaki, esun ta pone esaya. Anto nos tin awe huntu ku nos Marvelin. Marvelin ta owner di Magnifique Living. Shownan, si boso bai seka Marvelin, Boso ta bira loko. E shon aki tin par di kos hopi hopi bunita den e e e tienda aki, den e e lugá aki, bo ta bira ègt loko. Ami, promé ku mi laga e papia ta laga bo wak kon ami a kambia mi kas. Anto tur lokual ku ami a hasi ta un par di kos pasobra Marvelin ta gusta duna tips. Bo ta bis'é kiko bo ke hasi, e ta duna bo tips. Anto e tipsnan ke duna bo, depende bo budget, bo ta kumpra bo kosnan. Bo a kumpra simplemente un tapijt, nan mi trese sende lus, kumpra un tapijt, e mesa aki tambe ta serka Marvelin mi a kumpr'é. E mesa aki ta un salontafel, pero e salontafel tin su bijzettafel tambe. Ku mi ku sinchinan, masha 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 bunita mes. Dus tin biaha bo tin bo kosnan, ta djis un tiki kos bo mester hasi derbei, bo kas ta kambia. Lampinan aki tambe mi a kumpra serka dje. Ami no tin kerstboom, pero mi a kumpra esaki. Mi no a kaba di yena, nos tin ku yena ainda. Dus, no ta tur bia bo mester di hopi sèn òf di hopi kos pa bo hasi hopi kos. Ta djis un tiki, tiki, si bo un si bo haña un hende manera Marvelin ku tin un tiki idea, e ta bisa bo hasi kiko, hasi kiko, Anto bo ta bira, bo ta drecha bo kas masha leuk mes, masha great mes, pa bo mes, pasobra eigenlijk ta pa bo mes e ta, ta pa hende, ta pa abo por sinta disfruta den bo hogar ku bo familiaresnan, wak bo televishon, toka bo diskonan, kanta, baila, hari den bo mes hogar. Laga nos pasa pa Marvelin. Hi. Marvelin, bon nochi. Bon nochi, bon nochi. Natalie, danki pa e pase. Un uh, danki na Thaisa, un danki na Quimi, un danki na Seti. Um, mi ta masha, masha contento di por ta hunto cu boso awe nochi pa mi duna algun tips. Nos ta bibando den un mundu totalmente diferente. Nos yu Kòrsou, bibá na Hulanda òf bibá na Kòrsou, nos a kustumbrá di pasa nos fin di aña ku famia. Nos a kustumbrá di selebrá den seno familiar, hasi kosnan gezellig ku otro. Covid a trese un kambio den esei, pero nos por ta kreativo i nos por hasi algu. Mi ta sumamente kontentu ku mi ta den boso kas awenochi, anto p'esei mi kier a duna un par di tips ku boso por hasi uso di dje i boso por hasi boso kas di un forma hopi, hopi dushi. Nos yu Kòrsou a kustumbrá ku nos ta kushiná. Nos ta drecha un ham, nos ta drecha sult, nos ta drecha salmou, esei ta traha bolo, esei ta traha un salada, nos ta traha ayaka. Anto kiko ta pasa? Tur eseinan nos ta hasi den kas, muy en espesial aki na Hulanda. Awor, ora ku bo a hasi esei, bo kas ta tin keda ku un holó di kuminda. Awor tin vários kos ku bo por hasi. Bo ta bisa, wèl, mi tin un bela dushi, mi tin diffuser. Pero promé ku bo pone e diffuser ku e bela, bo tin ku neutralisá bo kas. Anto mi ke duna boso un tip sumamente bon, sumamente barata. Pone un paila di awa riba stof. Tira tres palu di kané den dje. Algun klabu ku bo a sobra ku bo a drecha bo ham. Kòrta un apelsina den dos, pone aden. Pone bo paila na kandela, na kandela mas abou posibel. Pone sigur un kuater ora, e ta limpia bo kas totalmente, neutralisá tur holó, bo kortinanan, bo stul, bo kusinchinan, tur kos den bo kas ta bole dushi. Laga e paila ei keda para riba kandela, e ta keda trèk, ora ku bo pag'e sosi naturalmente. Ora ku bo tin mester atrobe, bo ta tira poko awa den dje, bo ta keintele, bo ta limpia bo kas, bo ta neutralisá e holó, bo ta sende bo bela dushi. Nos ta den kasionan covid. Un tin nada mas dushi pa bo tin un dushi bela i un bunita bela, pasobra e kos mester keda nèchi si, no? Laga nos ta eerlijk. Dus nos tin Côte Noire na Magnifique Living, ku ta un bela, nos tin diferente holó, nos Mi no tin sa si, mi Marvelyn, mi no sa si bo por bira e cámara un tiki mas pabo pa nos por wak e bela mas mihó. Sí, danki. Aha. Côte Noire ta un bela, ta un produkto trahá na Fransia, nos e un di e pokonan ku ta bendele na Hulanda, den Europa. Esaki espesial ta un holó di apelsina, pero nos tin nan di diferente holó. Nos tin nan tambe, lokual mi ta bai mustra bo ku lo bo no por kere. E Côte Noire aki bo ta mir'é komo un bukè di flor ku bo ta pone riba bo mesa. Pero e no ta simplemente un bukè di flor, e ta un diffuser. E ta bai un aña largu den bo kas, e tin un holó inkreiblemente dushi, nos tin e na diferente koló, blanku, kòrá, ros, manera esaki. Anto ora bo pon'é den bo kas, e úniko kos ku e ta hasi, Hole dushi. E oló ta keda sirkulá den kas. Ora bo drenta di pafó, bo drenta bo kas, e oló ta inkreibel. No ta kosnan karu, pero ta kosnan bunita, pero ta kosnan tambe ku tin nan trabou. Osea e ta neutralisá holó, kiko ku tin meña sapatu den huki, ora bo drenta ta esaki bo ta sinti. Tambe mi kier a duna algun tip pasobra hopi di nos nos ta den kas, bo ta wak telebishon, bo ta wak bo Netflix, bo ta kome, bo ta sinta ku otro, pero bo ke drecha bo mesa di tal forma ku bo ta kontentu kuné. Anto kiko nos ta hasi? Nos tin un dienblad. Mi ta bai mustra boso. Nos tin diferente di e dienbladnan aki. Bo por hasi nan kon karu ku bo ke, kon grandi ku bo ke, kon chikitu ku bo ke, pero e ta groepeer items ku ta duna bo kas un alure hopi mas chic. Dus kiko nos ta hasi? Nos ta ku un dienblad, nos ta ku un goudstaafje, Bo por imaginá bo bo tin un goudstaafje sneki den bo kas di bèrdat? E e. Pero esaki ta un goudstaafje di dekorashon. Bo ta ponele den bo dienblad. Huntu kuné bo tin algun di e mangelnan aki ku ta sumamente leuk. Ántes nos tabata mira nan hopi. Nos ta ponele den e dienblad. Algun kerstballetjes, bo ta kis e koló ku ta pas ku bo interior di kas. Algun tissues, den e kaso aki mi a skohe pa tin esunnan di Panterlook. Ya. Bo ta pone panterlook, bo tin un bel i verder bo por yen'é ku nechi, etsetera. Pone masha bunita riba bo mesa. Tambe nos a kustumbrá ku nos ta kome na mesa sintá banda di otro. Mi kier a puntra algo, mi no sa si si ku mi por a pone e kamera riba e dienblad pa nos por wak vanaf boven kon el a keda. Dus awor ki nos ta wak e ègt bon. Dus si por ponele, si, pa nos wak kon el a keda. Ya, ya. Anto esei bo ta pone riba mesa? Bo ta pone riba mesa di sala of mesa di komedor, ma traha un dienblad ma, dienblad mas ku mi ta bai mustra boso un bes aki. Ok. I atrobe mi ta bolbe bisa, e kosnan no mester ta karu, pero nan mester ta leuk i nan mester ta pas ku bo, den e manera ku abo ta kontentu kuné. Hopi enta awor aki kuchara, kuchú, fòrki, Telep i fòrki chikitu koló i oro. Tin nan di vários manera. Bo por kumpra nan di Versace, mi ta bende nan, pero bo por kumpra nan tambe na un lugá ku tin nan di plèstik koló di oro. Kiko nos ta hasi? Bo ta kue bo servis, bo ta pone nan riba mesa. Bo ta pone nan tur huntu riba otro. Nan ta yama esei mismatch. Esaki ta bo servis. Bo ta pone e kuchú, e fòrki, e kuchara ku e telep riba dje, bo ta pone nan riba mesa. Dikon? Pasobra hopi di nos tin miedu di sinta ban di otro pa kualke kos. Nos ke mantené e distansha di un meter i mei, dus bo ta drecha bo mesa ku bo servis, ku bo kuchara, bo fòrki, ku bo kosnan bo ta pone. Kada hende ta yega Kue nan bestèk, pasa na mesa kue e kosnan ku nan ke kome di dje i disfrutá. Hopi di nos tin famia, nos tin yunan chikitu, nos tin ñetu, nos tin subrina ku ta bin bishitá nos p'e dianan di fiesta. Kiko ta pasa? Sòru pa bo tin un game leuk na kas, no? Esaki ta manera nos ta bisa boterkas en eieren. Bo ta ponele riba mesa, mi tin nan di diferente tamaño. Nan ta kuminsá for di binti euro. Bo ta pone na kas, e muchanan ta sinta, òf hende grandi mes tambe, nan ta sinta, nan ta hunga kuné, i e ta un dekorashon masha masha bunita pa den bo kas. Bo drenta kualke drogisterij, bo ta haña bo teshusnan di lèpert. E kos aki ta in. Bo ta kumpra un paki pa tal ves un euro un sinkuenta, bo ta lora nan, bo ta pone un bunita napkin ring na dje, ken ku ke por usa, anto bo ta pone un stapeltje den huki. Masha masha bunita ta pa bo sirbi sea un biña, un awa, un juice, bo ta usa un jug di leon. Masha chic mes. Bo ta sinti bo manera ta den un manor bo ta na Engeland. Bo ta basha bo kos, masha bunita, ora kaba bo ta haw'é, lab'é, sek'é, bo ta ward'é Esei den sí kasha. mi no tin, anto mi ta haña jammer pasobra mi ta haña hopi great. Alles kan, Natalie. No ta kosnan karu, pero ta kosnan sumamente bunita i asta ami sa us'é le hopi bia pa mi pone flor den dje den kushina. Ok, ok, ok. Un kos masha great mes ku a hasi hopi hende kontentu ta e kleine open haard. Oh ja. Esaki ta un open haard chikitu ku bo por pone kaminda ku bo ke den kas, den kamber, tin hende ta pone asta den tualet. E ta un open haard ku ta usa tres bateria E ta bai oras i oras, e ta duna un esfera sumamente placentero den kas. Nos tin nan pa 30 euro. Bo por kumpr'ele, bo por ponele kaminda bo haña ta bon i bo por sigui us'ele i e ta duna un esfera asina leuk, e ta hasi bo kas asina kayente, e ta trese e ambiente di Pasku den sala. Pa esunnan ku no tin un open heart grandi, bo tin esaki, bo por ponele kaminda ku bo haña ta bon. Tambe, lokual nos a hasi ta bestel serka Thaisa, mi por bisa bo kuantu bolo, so Thaisa tin kende den kos. Akinan masha bunita, esaki ta bai riba mesa. Manera bo por mira aki ta un bolo di kashipete. Nos tin di pistacho, nos tin di coco, osea ta e fiesta por sigui. Tambe nos tin Marvelin, bo e... por, Marvelin, bo por mustra e kos di bolo den kamera, paso awor bo ponele, pero si bo por hisele pone den kam, mustra den kamera e kos di glase, e ta masha bunita mes. Sí, Ja. e ta algo hopi especial pasobra bo ta usele pa bolo, pero ora ku bo labele, ku bo use, bo por usele tambe como un snack plate. Dus parti abou e tin asina tantu groefjes, anto e tin un bowl meimei ku bo ta usele pa dip, anto bo ta pone bo snacknan bou dje. E ta algo hopi especial. No ta kosnan karu, pero kosnan sumamente bunita. Oh, ok, ok, great, great. Tambe nos tin e diamond box. E diamond box aki ta masha masha in mes. Kiko bo ta hasi kuné? Bo ta pone riba bo mesa, muy en especial den sala. Ja. Ora bo habrié, kiko bo ta haña den dje? Bo ta haña bo coastersnan di leopard, tambe nos tin, bintidos sinkuenta bo ta haña un set kompleto, masha masha bunita mes. Ja, Esei ja. ta pa nifiká ku ora ku un hende bini serka bo ku bo pone un un algu di bebe p'e riba mesa e no ta forma kren. Den dje bo tin un baki di chukulati i huntu kuné bo ta pone bo afstandbediening, yabi di kas, algu asina, bo ta dal e sera, pone riba bo mesa, bo mesa ta keda sumamente nechi, sumamente organisá, sumamente chic, tur kos ta aden. Ora bo mester di algu, bo ta habri bo diamond box, saka bo kosnan ku bo tin mester. Awor, e diamond box ta na plata so of tine na oro No, nos tambe? tine, esaki ta oro, pero mi tine na plata, pero mas chikitu. Solamente mi ta bolbe bisa, nos ta eksklusivo, nos kosnan no ta karu, nan ta pagabel, pero nos no tin hopi di tur kos. Ke men di, ora bo kumpra algu serka nos, no ta nifiká ku bo ta bai un kaminda bo ta hañ'é. Esakinan ta kalidat, pero sumamente bunita. Anto ki preis e diamond box tin? Nos tin diamond box for di 39 sinkuenta. Ok, dus ami tin un diamond box e ora, no? Epa! Mi ta bai kue un dienblad mas. Mi a drecha un dienblad mas. Ja, net. Den e dienblad aki bo ta mira lo siguiente. E dienblad ta konsistí di bo diffuser di flor. Juist. E ta konsistí di bo diffuser di Magnifique Living. Nos tin nos propio liña, Magnifique Living Scents, ku tur e tipo di holónan den dje. Asta un holó ku yama Curaçao. Bo por bestel nan serka nos, nos ta manda nan pa bo. Nos tin nos belanan di Magnifique Living, lokual nunka no por falta ta bo salu ku peper den kolei oro pa bo tin riba bo mesa. Bo tin un box sumamente bunita di slangenleer ku bo ta pone bo kosnan chikitu den dje. Anto pa kita fuku nos tin nos sensia di Magnifique Living ku nos ta pone den dje diferente oló hasta esun di Kòrsou, kemai nos ta sensia Kòrsou. Bo ta haña un staf di metal koló di oro masha bunita i den dje kiko bo ta hasi? Pone bo sensia i bo ta sendé. Bo pone esaki riba mesa, bo tin un mesa kompletamente drechá, sumamente bunita, agradabel, pero tambe bo ta sinti bo hopi dushi den bo kas ku tur bo kosnan ta organisá i na e manera ku bo ke disfrutá bo fin di aña. Mas ku esei tambe mi tin un kos mas ku mi ke mustra boso ku bo por hasi ku no ta karu, pero ta sumamente bunita. Danki Vivian. Vivian ta bisa ku e programa ta hopi interesante. Tin mas hende ku ta bisa kosnan ta hopi bunita. Marvelin, ta bèrdat, kosnan ta hopi bunita. Si na si awor aki den pantaya nan ta bunita, ora ku boso mira nan personal, mi ta bisa bo, e lugá ta hole masha dushi mes. Bo tin imaginá bo na tur e diffuser ku bela kesei na e lugá ta hole masha dushi mes. Marvelin, mi no por keda sin bisa bo, bo tin esei, pero ami a bini ku esaki. Aha, bo kerstboom. Eseinan ta exclusief, nan a wordo traha special pa Magnifiek Living y abo tin un di nan sigur sigur. Bo ta hinka bo bela den, bo bateria den dje, bo ta sende, pone den kas, bo tin bo propio kerstboom. Juist. Anto nos tin esaki. Esaki ta un kaha di spil, den dje tin nuebe bela, theelichtjes. Ora bo sende e belanan, ponele, e ta habri asina aki. Bo ta sende, e ta trese hopi warmte den bo kas, pero un ambiente sumamente agradabel. Nos tin nan di nuebe bela, e grandi manera esaki. Nos tin nan di seis bela i nos tin nan di tres bela. I kinan ta kuminsá kuné? Prijsnan ta kuminsá for di diesun euro. Ke meni no ta kosnan karu, pero ta kosnan bunita, leuk, ku ta trese un ambiente den bo kas i kosnan ku bo por sigui usa. No ta tur bia nos mester di kos karu pa nos hasi nos kas dushi. Bo por hasi bo kas ku kosnan simpel, sumamente agradabel, disfrutá di dje sin hinka bo kurpa den muchu kos. Esei ta e tepnan ku mi kier a duna i si tin pregunta mi ta kontestá nan ku mil amor. Korekto. Promé kos nan ta puntra unda e tienda ta keda, unda kua stat, kua e adrès di e e lugá. Sí. Nos ta keda na Rotterdam Zuid, bou di e Winkelcentrum Zuidplein. E parti patras ora bo ta kana bai Ikazia Ziekenhuis, pegá ku Rabobank, einan ta Twentestraat 40. Esunnan ku ke bin tin di traha un afspraak si mirando Covid i e último desaroyonan, pero tambe e trabounan ku mi tin pasobra no solamente mi ta bende muebles, mi ta interior designer, dus mi ta drecha kas pa hopi hende. Traha un afspraak pasa, pero tur lokual ku nos tin ta pagabel i nan ta eksklusivo. Osea, si bo bisa awel bo ke un banki a la Eric Koester, Eric Koester ta kosta 15.000, mi por sigurá bo ku si en kaminda bo ta haña pa 3000 ku sinku aña di garantia. Pasobra nos ta trae n'e koló ku bo ke, n'e grandura ku bo ke, n'e tela ku bo ke, bo stulnan di komedor huntu kuné, bo kama nos ta traha, nos ta hasi tur, tur, tur kos. Ok. Tambe a puntra kon e, e receta ku bo a duna pa um, laga nos bisa harmonisa bo kas. Sí. Bo ta kue un paila ku awa, ponele riba kandela, den dje bo ta tira tres òf sinku palu di kané, depende kon grandi nan ta. Si bo tin un par di um, klabu ku bo a traha uh, bo ham kuné ku a sobra, bo ta tira den dje, anto bo ta kòrta apelsina den kuater, Of mandarijn of lamunchi bo ta pone den dje, pero pone e kandela mas abou posibel na moda ku e ta herebé poko poko, anto segun e ta herebé e ta limpia bo kas. Dus tur holó di kuminda, tur otro holónan ku no ta mester ta den bo kas, tur ta wòrdu kitá. Ok. Um, tambe un señora ta puntra si ta ship pa Kòrsou. I kiko ta e website? Sí. E, e, E website ta www.magnifiek. www.mag. Nifiek. Aha. .com. Nos a kaba di estrené awe nos website nobo. Tin hopi kos riba dje, pero tin hopi otro kos tambe ku nos por traha pa bo segun bo deseo. Nos tin awor aki un liña di kamanan di pa yu ku ta inkreibel. Mi ta bai manda ki ratu un par di potrèt ku ta balòn, tin spil pa bo kologá na muraya den kamber di bo yu, pero ora e primi riba dje ta bira un televishon. Nos tin e kosnan di mas eksklusivo ku tin. Tambe nos ta Bende Versace, nos ta un di e kompanianan ku ta rekonosé pa Versace, ku por bende tur kos di Versace, dus bo por hasi e interior di bo kas na e preis ku bo ta deseá. Ok, ma ma masha masha danki ma Marvelin, pero mi no ke laga bo bai sin um, eigenlijk yama bo danki pa tur e tipsnan en topsnan ku bo a duna awe nochi. Sigur e tops lo ta pa ami, anton e spil ku e e koi spil ei ku e belanan den dje ei ta algu magnífiko. Ma mira ku tin hende ku a pidi e kos ei ku nan kere promé ku Pasku, mi sa ta kon nan lo tin ku bin Rotterdam e ora ei pa bin pa bin busk'é. Anto si bo ke un afsprak, kiko ta e number ku nan por yama? Sí, nan por manda nos un app via 06 85 85 28 20. E mesun app ei ta riba nos website tambe. Bo ta manda nos un, um, un, un mensahe, nos ta respondé riba dje den oranan di trabou. Bo ta traha un afspraak si bo ke. Nos ta manda bo un teki, bo ta paga e kosnan ku bo ke, anto bo ta djis pasa tuma nan. Tur e kosnan ei ta posibel. Ok. Hopi, hopi, hopi interesante i hopi great. Kòrda tambe ku e no tin solamente e kosnan di dekorá, pero tambe tin mueblesnan. Kiko tur bo tin, Marvelin? Sí, nos tin tur kos. Nos tin di kama, kashi pa den kamber, kashi pa den sala. Nos tin tambe masha, masha bunita muebles, osea, sea di sala, sea di komedor, Mesanan, esunnan ku ke por bai riba Magnifiek Living Rotterdam riba Instagram i riba Facebook e ta Magnifiek Living. Einan bo por mira tantu kos ku nos tin. Nos tin diferente estilo, diferente prijs, diferente koló. Nos ta traha ku hopi kasnan internashonal. Práktikamente nada ku nos tin no ta bini for di Hulanda, lokual tambe ta hopi, hopi en awor aki ta e kachunan ku bo ta pone riba mesa, den sala, den komedor. Nos tin tur sorto di kos, tur tipo di lampi. Nos ta drecha edifisionan di trabou, pero tambe kasnan. Osea, ya, yama, check nos out, anto nos ta ei pa bo. Sí, esei ta sigur, Shonan. Dus si bo ke hasi un, laga nos bisa, retouch, of si bo ke hasi un, un estilo nobo den bo kas, yama i traha bo afspraak, bo ta pasa, bo ta wak ta kiko tur e kosnan ku tin, i asina bo por wak. Kòrda no hasi nada for di bo forsa, spar un tiki, bo ta yega na bo kosnan, ami tambe ta asina tiki tiki mi a hasi, Spar un tiki bo ta yega na bo kosnan, anto um, Marvelin tei ku e por sirbi bo. Mi ta masha masha kontentu i orguyoso ku nos hendenan mes aki na Hulanda eigenlijk tiki tiki a kuminsá lanta i bo sa bai dilanti, habri nan mes negoshi, hasi nan mes kosnan. Mi ta kontentu ku Seti, kontentu ku Taisa, kontentu ku Marvelin, pasobra ta asina nos tin ku hasi, pasobra nos tambe por i nos ta demostrando ku nos por tambe, pasobra no ta boso so, tin hopi mas i ami ta hopi kontentu ku esei. Hopi, hopi, hopi great i hopi danki ku nos por a hasi e anochi aki posibel, pasobra mi tin ku bisa sinceramente ta un tip ku Marvelin a bini kuné i mi ta kontentu ku mi por a bisa sí i ku nos por a hasiele. Seti lamentablemente no por tabata tei awenochi, pero sí el a manda nos su, su, su video ku Wow, Seti, masha masha danki pa e e video ei i e tipsnan di uña ei i di man pasobra echt nos no ta para na dje. Anto Kumi tambe ku su tipsnan di um, kabei, su tipsnan di uh, um, uh, kabei nep i kabei natural. Hopi, hopi danki. Ei bo ta mira no ku maske um, podise bo posibilidat no ta enorme, tin tur kos tòg ku bo por hasi pa bo por hasi algu ku ta keda leuk pa abo i bo famia. Anto esei ta e meta di e programa. E meta di e programa ta ku alke ku bo disé bo no tin hopi, e tiki ku bo tin, bo por hasi algu leuk kuné. Kisas abo no por kumpra bèrdat lokualnan ku Marvelin a mustra, pero bo por bai action. I ku e ideanan ku Marvelin a duna bo awe, bo ta kombiná. Pasobra ami riba mi mesa mi tin e bunita kerstboom aki ku mi a ku ku mi tambe tin di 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 Magnifiek Living, pero huntu kuné mi tin dos tres kelki di action. Anto ora bo mira nan huntu bo ta kere ku ta henter un totalidat, pero ta gewoon kombinashon. Anto eseinan ta e kosnan ku ta hasi nos bidanan mas fásil tin bia i mas dushi i mas plasentero. Tuma ideanan di otro, Thaisa a duna un idea di un un bolo simpel, pero ku kisas ku abo por afford, bo no por podisé bestel un bolo serka Thaisa, pero na kas bo mes por bati un bolo. Thaisa duna bo idea, Seti duna bo idea, awor aki bo no por bai yena bo uñanan, pasobra tur lugá ta será aki na Hulanda. Bo por veile si, bo ta kumpra e veilu nei den segun mi Kruidvat, ke ke lugá nei, bo ta kumpra e veilu nei, bo ta bah'é bushi bo huña, e huña ta keda tòg un tiki representabel. Mesun kos ku kumi a bisa bo kon bo ta laba e kabei, kon bo ta trata e kabei di e dianan aki pasobra bo no por bai salon. Dus bo ta trata e bo kabei tur esten te di ora ku e e lugánan habri bèk. Pero bo ta keda representabel i bo kas tambe ta keda leuk i agradabel pa pa bo mes i bo mes famia. Danki eigenlijk na tur bosnan tur ku a partisipá awe i na tur tambe ku a komentá. Danki pa e preguntanan, danki tambe pa e komplimentnan ku nos a risibí i di kada ken ku a risibí nan komplimentnan. Danki pa tabata huntu ku nos i no a restá mi nada mas di pa nos por yama danki i sera e programa i pasa un bon i felis Pasku i Aña Nobo binidero. No laga e COVID no laga e COVID ta e e e e kos ku ta bai stroba bo di selebrá bida, di selebrá ku bo famia, di selebrá un aña nobo. Focus, mantené amor, Mantené kalor huntu pa asina bo por drenta un aña nobo abo ku bo famia viktorioso riba Covid. Pasobra esei nos tin ku pensa i esei nos tin ku bai p'e. Viktorioso riba Covid, no Covid riba nos. Esei ami ke laga kada ken kuné awenochi. Mi ta risibí aki di mi kolega ku Berta aan de deur tei awe aki un ora. Dus keda pendiente shonnan. Djis aki Berta tambe tei atrobe ku su tremendo programa ku tur su informashonnan ku e tambe tin pa kompartí. Danki pa ta huntu ku nos i keda pendiente pa e próksimo programa ku lo ta Berta aan de deur. Danki Taisa, danki Kumi i danki Marvelien. Bye bye. Bye. Bon Pasku. Bye. Bon Bon Pasku. Pasku.